Ntawm no kuv yog ib tug me nyuam Hmoob nyob rau daim npoo av Luaj Pua, tus siab dawb siab ncaj thiaj tshaj cov lus tawm rau me nyuam Hmoob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb. Kuv zoo siab heev, yuav ua nej tsaug. Kuv muaj ib lo lus zoo siab hais rau nej coj mus kom ntxiv nej lub cev ntaj ntsug, tsis txhob muaj txiab xeeb pw lub lav mob, kom tsis txhob muaj nkeeg, muaj khaub thuas. Tsis tas li ntawd kom nej txhob qig neeb qig yaig, tsis tas li ntawd kom nej txoj sia ntev dhawv. Muaj ib hnub nej thiab peb tau los sib sau, sib ntsib rau av peb ceg. Hnub ntawd kuv mam li hais lus zoo, hais lus ntsiab, hais tus txha nqaj qaum rau nej cov uas tsa taub teg. Kuv zoo siab heev, nej txhawb nqa nej txoj sia, nej txhawb nqa nej lub meej mom. Kuv ua tsaug ntau rau nej cov tsa taub teg. Ntawm no kuv yuav hais kuv tus kheej rau nej. Kuv yuav hais lub ntsiab tseem ntsiab rau hauv los tsam txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj no hnov, ces kuv yuav npog yam zoo zoo rau hauv kuv lub qab xib taws. Kuv yuav muab hais qhov zoo mloog tawm saum yaj neeg no, vim tias neeg nyob ntiaj teb no ib leeg txoj sia xwb, tsis xav muab nthuav tas tas rau Hmoob vim Hmoob tsis tau ncaj ncees. Kom nej cov tsa taub teg thiab nej cov tau mloog los lawm, kom nej zoo siab. Muaj ib hnub peb sib ntsib pem av peb ceg, peb peb kwv tij los sib sau ua ke, hnub ntawd nej Hmoob thiaj li pom chiv ceem rog. Kuv mam coj nej mus ntsib chiv ceem rog na. Kuv hais rau nej, peb muaj peb kwv tij na, yuav los nres peb tug sawv toj. Hais li no, ib tug nyob Suav teb, ib tug nyob Nplog teb, ib tug nyob Thaib teb. Kuv yog tus kwv na, es kom nej sawv daws cia siab tau cov lus. Kuv yuav nrhiav ob tug tij laug ntawd, nej Hmoob thiaj li ciaj neeg os. Hais li no xwb ces nej yuav paub lawm, tsis tas yuav piav ntau ntau, yog yuav piav ntau ntau lwm hnub peb tau sib ntsib pem av peb ceg, kuv mam tham lub ntsiab thiab tus txha nqaj qaum rau nej. Pem av Moos Xeem Moos Xeeb pem, qhov ntawd yog Nas Kom Xyoob lub zes xwb na. Nas Kom Xyoob qhov ciaj nws nyob nws ib qho na. Hais rau nej paub li ntawd, tsis yog yooj yim li peb txoj kev xav na. Hais rau nej paub kom muaj lus zoo siab. Lwm lub sij hawm, lwm lub xyoo, keeb thawj xeeb tawm hnub twg, kuv mam hais cov lus uas tseem ceeb tshaj plaws, hais Hmoob thiab Mab Sua tib si, tus nywj tsov nywj rog. Kuv hais mas kuv tsis hais lus neeg lawm, kuv yuav hais lus ntuj. Kuv hais mas yog hlwb dej thiab hlwb ntse lwm hiam mas tsis paub kuv cov lus hauv na. Yog tus neeg, yog ntuj xib ntuj tsawb ntuj tso thiab tus neeg xeeb nyiam cov lus hauv mloog tas nws nkag siab na. Yog mloog kaum lwm mas nws thiaj nkag siab cov lus hauv na. Tom ntej no xeeb xyooj tawm hnub twg kuv mam tham cov lus ntawd rau Hmoob. Kuv maj tham kawg tab sis tus neeg ntawd zoo li tus nas tus noog tseem nyob lub tawb lub hlau lub nkuaj, tos tus ntawd tawm tso kuv mam tham. Tham ces yuav txhuam raug tus ntawd thiab, ces yuav tau npog cia txhob tsawm siab kub kom nej cov tsa taub teg siab ntev tos keeb thawj xeeb tawm hnub twg nej qhib xov tooj tos na. Es kuv mam li npaj hais rau nej mloog. Thov xaus li no.